Nrog tiag tiag. Txiav rau, txiav kiag. Koj tas ib cag tod, ib cag tod yog lug tus lub mas koj twb tias mus so, mus so, mus so. Koj ruam li. Txiav lug tus lub a. Koj muab tas, xav koj mas hais yus kwv txiav lawm. Ntuj nyias txiav koj. Koj muab txiav li yog. Koj twb tsis qab, txiav ua no tod, no tod twb pob. Txiav lub tuam lub txiav. Ib kab hauv qab tod. Koj twb txiav no txiav ib qho siab qhov qeg kuv twb tus. Txiav ib kab no. Txiav ib kab. Koj twb nyob thiab kuv txiav puab tas lo mas. Tod. Kuv txiav. Koj txiav tus npawg nyuaj. Kuv txiav tas no. Mus hais yus kwv txiav no. Ua tas lo. Tag puas? Nplai na. No koj muab ntxeev rau, me txiav tag los? Koj muab txawj puas? Ntim puab nqa puab, ntim puab tas puab nqa tas. Puab, puab. Puab los nqa puab, puab los nqa ka. Mas koj thiab mas hais kwv tau koj txais plaub puas. Dub tau no xwb ne. Puab, puab. Hais kwv tau pab txais plaub hau no. Kwv no tsawg na. Koj ruam koj paub txais. Mas, mas, mas. Tij Ntxoov, Tij Ntxoov.